Саҥа дьыллааҕы аахсыйа уһулуччу уратылаах этии. Саҥа тутуллар дьиэҕэ кыбартыыраны бырыһыана суох уратылаах төлөбүргэ ыларга тиэтэйиҥ. Бастакы төлөбүр кээмэйэ 20 бырыһыантан саҕаланар. Үтүө киэһэнэн чэ, үлэбитин саҕалыаххайын сэттиэлэ уочараттаах таһаарыытын көрө-истэ олороҕут. Биһиги Че студия диэн ааттаах телеграм сыһыарыыга каналлаахпыт. Ол онно тахха олоробун. Куйаар ситимигэр эрэл эрэлик, араадьыйа редактор буолабын, радио-журналист. Дьэ, ол курдук оттон билигин биһиги көһө сылдьар, ол аата чопчу бириэмэтэ суох быһа стримнэри таһаара олоробут. Кыргы кудук саҥа микрофоннанныбыт, тиэс бөҕөтө буола турар. Кэлэр сэттиэлэҕэ күнүс биир чаастан таххар буолара буолуо. Онно дьэ хаҥа ыытааччылары кытта билсиһиэхпит, хаҥа биэриилэр баар буолуохтара. Биги үксүн дьэ култуура, искусство, наука, образование тула кэпсэтэбит. Сэттиэлэ устата ханнык тэрээһиннэр буолалларый, кэнсиэрдэр, киинэлэр тула кэпсэтиэхпит. Дьэ, бу сэттиэлэ диэн биэриибит таххарын өҥөтө буолар магистрал тутуу компания. Дьэ, үрдэ улахан уораҕай тутуллан эрэр, элбэх мэндиэмэннээх, элбэх квартиралаах, дьоллоох Дьокуускай куораппыт килбэйэр киинигэр Петра Алексеева уонна Лермонтов уулусса быһах суутугар онно дьэ жилой комплекс тутуллуо ступени диэн ааттаах манна төлөпүөнэ тахха турар бу манна ойоҕоско эрийэн билсиэххитин сөп билигин это саҥа дьыллааҕы акциялара бара турар эргэ саҥа дьыл буола илик инньэ гынан эрийэн билин хаҥа дьиэ уот ылаары сылдьар буолаххытына магистрал тутуу компанията үрдэ үчүгэй компания сотору биһи эмиэ манна устуудьуйабытыгар бу тэрилтэ салайааччыларын кытта, прорабтарын кытта, дьиэ тутааччыларын кытта кэпсэтиэхпит диэн эрэннэрэбит. Сэ билим буланы биһиги салгыы истээччилэрбитин, көрөөччүлэрбитин, биир дойдулаахтарбытын кытта кэпсэтэн иһэбит. Ол курдук билигин дьэ үлэ сэттиэлэтэ саҕаланна, отутуттан да буоллар, үлэ-хамнас бөҕөтө. Ол да буоллар, оттон билигин дьон-сэргэ аймахтарын кытта, кылааһынньыктарын кытта, тэрилтэлэрин кытта бу саҥа сылга үктэнэн баран корпоративтар эҥин түмүктэнэ илик буолуохтаах. Оттон олох түмүктүүр тэрээһиннэр тохсунньу 14 күнүгэр буолуохтара. Ол курдук билигин улахан сыаналарга, кинотеатрдарга сүрдээх элбэх киинэ, испиктээкил буола турар. Ол тула кэпсэтиэхпитин баҕарабыт. Онон биллэн туран Таҥха. Таҥха. Дьэ, это саха оонньууну наһаа сөбүлүүр. Аха, дьэ, инньэ дьэ бу нууччалата гадание диэн буоллаҕа дии. Сүлүүкүүттэрбит таххаллар, хайыыллар. Ону дьэ манна социальнай ситимнэри көрдөххө, Телеграм сыһыарыыга Масаха Мэхээс сүдэ үчүгэй ыйытыы туруорбут этэ. Бу дьиҥ сахалыы быһыы-майгы буолбатах таҥха диэн. Киирэн көрүөххүтүн сөп. Масаха Мэхээс билин үрдэ үчүгэй бэйэтэ телеграм-каналлаах. Биһиги манна эһэттиэлэҕэ эмиэ кинини ыҥырыахпыт. Баҕар табылыннаҕына бэйэтэ да кэлэн манна ыытыаҕа биһи устуудьуйабыттан. Сэ билигин булаана общественник, куорат Гордууматын депутата, те ону устанан аҕа төрөппүт, олох сахалыы куттаах киһини кытта кэпсэтиэхпин баарабыт. Ол курдук Владимир Шендикиевич Ю. Владимир Ю билигин быһа эпииргэ таххар. Саҥа дьыллааҕы аахсыйа уһулуччу уратылаах этии. Саҥа тутуллар дьиэҕэ кыбартыыраны бырыһыана суох уратылаах төлөбүргэ ыларга тиэтэйиҥ. Бастакы төлөбүр кээмэйэ 20 бырыһыантан саҕаланар. Сөп, дьэрэ, ол курдук Дьоллоох Дьокуускай куоракка 546 мүнүүтэ ааста. Сайсары түөлбэтиттэн сэттиэлэ быһа эпииргэ таҕыста. Куйаар ситимигэр эрэдээктэр эрэлэр илик. Ол курдук дьэ эрэннэрбиппит курдук Владимир Ю таххан кэллэ. Үтүө киэһэнэн! Үтүө киэһэнэн! Да, төһө үчүгэйдик иһиллэр мин куолаһым. Хаҕа микрофон туруордуу, көрүй. Бэрдиннээх курдук. Сөп, дьэ. Ол курдук күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, ол курдук Владимир Шинкевич быһа эпииргэ холбонно. Өссө төгүл кэлбит саҥа сылынан итии-истиҥ эҕэрдэ, ааспыт Ороһуоспанан уонна оттон сэбиэскэй дьоннор буоллахпыт дии. Эргэ саҥа дьылы эмиэ арааһата бэлиэтээн эрдэҕим буолуо. Дьэ хайтах бырааһынньыктар аастылар, онто саҕалыахайын кэпсэтиибитин, сэһэргэһиибитин. Үтүө күнүнэн, аһа барыгытын эмиэ ааспыт бырааһынньыктарынан барытынан эҕэрдэлиибин. Только ороһу аспаннан буолбатах. Сөп чэ буоллун. Сөп. Дьэрэ, манна то сүрүн ыйытыым буолар, хэп. Мин манна дьэ бу хара хиэкэлэбэр, ол аты түлүпүөммэр миин кытта кэпсэтэр, тэҥҥэ үлэлээбит доҕотторум, коллегаларым миигин хин элбэххит. Икки үстэн тахха киһи баар. Ону дьэ хин кэтээн көрөбүн ээ, хороҕор эйигин. Дьэ сарсыардатын тимир игин дьэ анньа сылдьар буолаҕын. Аны буоллаҕына киэһэтин буоллаҕына иллэҥ кэмҥин ити музыка иһин таһаарар буолбуккун төрүт дорхоон игин диэн ити билигин элбэх киһи кырыымпаҕа уһуйуллан эрэр. Ини ыйытыахпын баарабын, оннуттан устанан киһи үлэ диэн үлэ, гынан баран ханнык баарар киһи бэйэтэ иллэҥ кэмигэр бэйэтинэн дьарыктаныахтаах дииллэр. Ол иһин эйииттэн дьэ сүбэ диэн дуу уонна уоссанан сөбүлүүр дьарыктаргын уонна бу сынньалаҥ кэмнэргэ тугунан дьарыктаннын диэн сүрүн ыйытыыбар киирэбин. Чэ, онто хаалыаххайын оччоҕо. Махтал. Тылына бастатан туран, туох диэхпин баарым, бу сыл кулун тутар ыйыгар биэһин биир хаспын туолабын. Ол хаас сытан үктээбитинэн, усанан бу орто дойдуга мин Саха сиригэр саха буолан, случайно төрөөбөтөҕүм буолуо дии санаан Ханаалартан ылсынан бэйэбинэн күүскэ дьарыктанан, духовнай тэтиммин үрдэтэн, бу ылсынан саха культурата, саха итэҕэлэ диэн тугуй диэн толкуйдарга түһэн ити бу ыйытыктарга бэйэбэр эппиэт көрдөөн, тас эйгэҕэ Эппиэт көрдөөн, сын үлэ бөҕөтүн үлэлэнэ сылдьабын. Ол курдук, ол курдук отон ити эр киһи ылсыынан барыта билиҥҥи үйэҕэ спордунан дьарыктаныахтаах диэн отор туруккаттан бэйэм да билэбин. Тоҕо диэтэххэ, ото оҕо сылдьан Сунтаарга оройуон чемпиона этим легкой сүүрүүгэ, легкой атлетике. Онтон, конечно, чааһына дьиэҕэ олорбот буоллаххына диэбит курдук. Чааһына дьиэ бэйэтэ оттон туспа спорт аренатын Туспа курдук ба дии. Туспа эйгэ, хаар күрдьүүтэ, мас хайытыыта, уу таһыыта диэн тобулустроенный буоллаҕына, конечно, эмиэ туспа ыйытыылар бааллар. Ол сыанан таас дьиэҕэ олорор буоламмын диваҥҥа сыттыҥ эрэ икки аатыттан тахсан эрэбин диэн толкуйдарга кэлбитим. Ити хаһан кэлбиккиний ити токурга? Хас сааскар? Холобура диэн бу үйэ аҥаарын үттээбит киһи оттон эмиэ олоҕу көрүүн эмиэ чыхатын буоллаҕа дии билигин бүгүҥҥү туруккунан. Оттон аан бастаан киһи биир туохха санааҕа кэлэригэр Бастакы санааҕа кэлэргэ 35 саастан быһыылаах диэн хайдары көрөбүн, атын даҕаны статьялары аахтахпына, усанан киһи маннык хардыыларынан хайдара диэн. Ону 35 сааһыгар дылы эр киһиэхэ барыта этэҥҥэ уола аһыллан, хайдара барыта били хаҥалы эдэр дьоннор тылларынан на чили ааһан испит буоллаҕына 35 саас тан ыла уже тургутуулар кэлэн киирэн бараллар. Ол тургутуулар кытаанах соҕус буолаллар. Тоҕо диэтэххэ, 35 саастан киһи эр киһи особенно дьахтар даҕаны өйдөммөтөҕүнэ олоҕо тосту уларыйан аллараа Максим Горький эппитин курдук на дно түһэн киирэн барар диэхпин баҕарабын. 35 сааспар Саина Уһуйаана диэн баар, Максимова Клавдия Ильинична. Саина, Якутская 19, духовнай киинэ, онно сылдьан хаҕалаан ол сайынан бу куйаар, орто дойдубут, олохпут тэтимэ оскуолаҕа, үрдүкү үөрэххэ этиллибитин курдук буолбатаҕа эбит диэн информацияны истэн, онтон соһуйан, сөҕөн, бэйэбин ылсан Уопсайынан, ити эппитим курдук спорт да буоллун, холобур, эр киһи кырата уонна тардыныахтаах. Барытыгар бэлэм сылдьыахтаах эбит диэн уонна оттон бу олох көрдөрдө дии. Субу хаҕаламмытыгар мин бэйэм эмиэ улахан кутталга киирэн ылбытым үс уоллаах киһи быһыытынан бу блин учаларга этэллэр дии хочешь рассмешить Бога расскажи ему о своих планах диэбит Инньэ гынан ожидание реальность туох эрэ былааннара оҥосто сылдьыбыты иҥиим онтуҥ барыта хайдах эрэ туох буоларыгар оҕустарыы стресс диэн буолбат да стресс диэн эн күүппэтэххин күүппэтэҕиҥ кэлбитигэр онно бэлэмэ суох туруктаах сылдьыбыккын диэн кратце кылгастык өйдөтүөххэ сөп. Ол аата эн ожидание реальность буолбуккар уларый ол эппиэттэспэтэҕинэ эн стресскэ киирэҕин. Онтон эфирбит конечно кылгас ол иһин түргэн соҕустук көтүтэн истэххэ биир өйдөбүлгэ киллэрбиттэрэ ини билэр-көрөр дьоннор туох диэн бу эр киһи эр киһи буолан төрүүрүгэр бэйэтэ туспа аналлаах оруоллаах уонна эр киһи буолан төрүүрүгэр кинини үрдүкү айыылар ыйытыахтарын сөп диэн. Эн эр киһи буолан төрүүгүн дуу, дьахтар буолан төрүүгүн дуу? Онон эр киһи буолан төрүүбүн диэн баран манна орто дойдуга төрөөн баран бу маннык субуу курдук тургутуу кэлбитигэр Төрөө дииллэр бу. Дьахтар оруолун сөптөөхтүк толор диэн. Онно эмиэ туспа дьахталларга бэйэлэрэ эмиэ туспа оруол кыаллаахтар, хадаачалаахтар. Онтуойдарын эмиэ сөптөөхтүк толоруохтарын наада. Ол дьахтар буолан төрүүр куһаҕан диэн эппэтим. Баран бу билиҥҥи туругунан оннук буоллабыт да. Оттон ити киэҥник ылан көрдөххө, дириҥэр киирдэххэ оттон син ити ыраҥалааһын да дьэ өттүгэ кэпсээтэххэ, токуйдаан көрдөххө, сисмэ игин да үлэлэттэххэ то оннук буолла дии. Эр киһи диэн эр киһи. Оттон билигин сүрдээх тыҥааһыннаах кэмҥэ олоробут. Биһиги оттон ыал аҕалара буолабыт. Ньиэн оттон этэргэ дылы общество олоробут. Оттон улахан бөһүлүөктэр этэн тураллар дии. Человек это общественное животное. Общественное животное диэҥҥэ оттон эмиэ мин биир өттүм аҥар өттүм материалистическай диалектаах өттүм сөбүлэһэр. Но кэлиҥҥи Толкуйдарга түһэммин аһарааннык боростуой баа буолбатах быһыылаах дии санаатым. Оннук Бу бэйэ киһи диэн обезьянаттан үөскээн баран эволюция быһыытынан киһи буолан сылдьар Энгельс үөрэҕинэн да Это усанан Энгельстаах Марс ону барытын сурукка-бичиккэ түһэрэн дьаарыстаан биэрдэхтэрэ дии. Дьиҥинэн оттон икки атах билиитэ бурда түмүллүбүт кэмэ буолла. Ыал туһунан Сакарааттан хаҥалаан диэххэ өссө. Өссө кытайдары эптэх холохто элбиир онно. Ону буоллаҕына туох диэн ити тоҕо күүскэ мин бэйэм тус көрүүм истээччилэр көрөөччүлэр баары билэмий уһуктарын сөп гынан баран Капиталистар, Карл эрэппит капиталистара материальнай эйгэҕэ перепроизводство оҥороннор, аһара элбэх табаар оҥороннор, бородууксуйа киһиэхэ оччо элбэх наадата суоҕун ким да атыыласпатын иһин осенен күүскэ үөрэҕириини ылсан тураллар. Киһи токкуйун көрүн барытын материально-потребительское общество санаатыгар киллэрэннэр. Ол иһин буоллаҕына, киһи, киһи эбизээнэттэн төрөөбүтэ диэн идиэйэни күүстээхтик бу соторутааҕыта ити идиэйэ этиллибитэ. Тыһыынча сылын буолбатах. Соторутааҕыта үксүн Чарльз Дарвиҥҥа тирэҕирэллэр кинилэр. Но учуонайдар этэллэринэн, холобур, Черниговскай этэр, эһиги Дарвины мин аахпытым диир в оригинале, онно ханна да иннэ диэн суруйбатаҕа диэн, эбизээнэттэн киһи төрөөбүтэ диэн. Барыта үксэ өссө ол оннугар хата мин бу таҥараҕа махтанабын диэн үксэ религиознай өттүнэн барбыт. Ону били как сейчас модно вырвать из контекста диэбит курдук да. Уонна бу биһи Россияҕа инструкции по сборке мебели хаһан да аахпат дьоннорбут. Массыына даҕаны таҥааһын инструкциятын аахпаппыт. Ол ол курдук ким даҕаны инники учуонайдар үлэлэрин аахпат. Устаап даҕаны ааҕыллыбат. Тэрилтэ устааба да ааҕыллыбат. Не то что учуонайдар үлэлэрэ диэн. Сүрүн, сүрүн сокуоммутун, конституциябытын билбэппит. Холобура, мин чиэһин эттэххэ, олох үөрэх эрэ быһыытынан диэн буолла. Дьэ, устудьуоннуу сылдьан, оскуола үөрэнэ сылдьан аһан ыстатыйаларын көрбүппүт эбитэ буолуо. Оннуттан бу кэлин поправкалар иҥиннэр иҥин бааллар. Оттон атын уголовный кодекс, гражданский кодекс иҥин диэн сүрүн сокуоннарбытыгар киирдэххэ олох даҕаны устан киирэн барар буоллахпыт. Дьэ, юрист киһи ону бэккэ билэҕин. Оннук аһа ото юристар даҕаны сорох юристар сокуон аахпат дьоннор бааллар. Уларыйыы бөҕөтө тахсар, аны этэргэ дылы били билиҥҥи современный диэххэ да, аныгы олох ирдэбилинэн много букв буоллаҕына, много букв в конце два ф киһи аахпат буолан турар билиҥҥи үйэҕэ. Аудиовизуальный контент биһиитини туох аан бастаан дьаппыта Инстаграм, Ютуб эби көспүтэ биир мүнүүтэлээх роликтарга. Ол курдук билигин да көрөбүт ВКонтакте видеоклипы эмиэ биир мүнүүтэлээхтэр. Клиповое мышление дииллэр. Барытын ТикТок эҥин чэ барыта биир мүнүүтэлээх. Ол биир мүнүүтэттэн өссө ону биир мүнүүтэ да көрбөккүнэ хаҥа контент тахсан истэҕинэ ылаҥын тарбаххынан таары үөһэ анньан иһэҕин. Аҕыйах күндэ Аҕыйах күндэрэ киһи ньиэрбэтэ тиийэр диэбит курдук. Инньэ гынан оттон ол иһин буоллаҕына бу маннык передачалар эмиэ билэтэргэ дылы таҥха диэтэххинэ арай истэллэрэ дуу хахалар диэххэ сөп. Таҥха диэн ото биһиэ били тысячелетний генетическэй кодка сурулла сылдьар бабат да. Осенен былыр-былыргыттан дьарыктаммыттара. Но итиннэ мин кэлин бу сүрдээх атын көрүүлэри, арыйыылары оҥордум бэйэбэр. Дьэрэ, Кут-сүр истиэххэ эрэ. движение кут-сүр движениета дьонноро бааллар. Холобур, биллэр дьоннортон Анатолий Николаевич Павлов билигин Дабыл диэн этэ, билигин Хаардьыт диэн. Андрей Хабыс диэн ИГУ профессора, дьиҥинэн наука киһитэ буоллаҕа дии. Кинилэр иҥин бу биһиги өбүгэлэрбит сэһэннэрин сөргүтэн, кинилэр били экстрасенсорнай буолбатах, били как сейчас модно да, бары киһи барыта удаҕан, ойуун туора көрбүөччү им буолан киирэн бараллар. Оннук буолбатах, кинилэр буоллаан бу архивнай үлэлэргэ олоҕуран, сэһэнтэн сэһэн, кэпсээннэри тыыннаах хаалларан дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатан үлэ бөҕөтүн ыыта сылдьар дьоннору билсиһэммин бу атын эйгэни эмиэ көрдүм бэйэбэр холобур чуолаан таҥханы эттэххэ таҥханы кэлин ханнык ото эмиэ ол материально-потребительское обществоны продвигайдыыр дьоннор буолуо токурутаннар Кэлин бүлүүһэ остуол сүүрдээһинэ диэбит курдугунан хайдаара күүскэ эмиэ даҕаны били народные забавы курдук хайдары эргитэн кэстилэр диэхпин баҕарабын. Көр-күлүү курдук Онтон диэн. буоллаҕына икки куһаҕан өрүттээх биирэ өлбүт дьон дууһатын ыҥыран кэпсэтэр диэн холобур биһи саха дьоно барыта чараас эйгэҕэ итэҕэйэр, сүгүрүйэр дьоммут улахан быраһыана. Иһин биир холуома этэллэр дии, былыр да этэллэр этэ. Эн абааһыга итэҕэйэҕин да дии. Ону буоллаах ол хэбиэскэй саҕан. Ээ уох мин абааһыга итэҕэйбэппин. Ол гынан баран иччитэх дьиэҕэ хонуом суоҕа этэ дии. Өтөххө хонуо суоҕа этэ. Кыдьы оннук ээ киһи куттанар арай туора баар буоллун муокастыа дии. Билигин биир биһиги айылҕаҕа чугас дьоннор уонна традиционнай религияларга күүскэ угуйуллубатах биһини миссионердар төбөбүтүн ситэри ытыйбатах түмүктэригэр биһиги Бу урукку өбүгэлэрбит итэҕэллэригэр чугас сылдьыбыт, чараас эйгэни бэйэбит бигээн эппитинэн-хааммытынан билэбит. Ол иһин ити Өлбүт дьону ыҥыран таайтарааһын диэҥҥэ улахан аньыыга киирсэр. Ол курдук кини ол өлбүт киһи дууһата кэлбит да буоллаҕына төптөрү барымыы уһуоҕун сөп, ол дьоҥҥо иһигэр киирэн хаалыан сөп. Ол эмиэ туспа туохтар бааллар. Холобур, интэриэһинэй баҕайы холобур эмиэ биир киһи баар Николай Слепцов Сылык диэн. Кини бэйэтэ наука кандидата, астро сөпкө астрофизик диэн да? Основной физик. Точная наука. Физик. Туга. Ученый. Ол кини буоллаҕына мин көрдөхпүнэ республикаҕа соҕотох үөр киирбитин ыраастыыр, дьиэ тугун көннөрөр, онтуката буоллаҕына били ону хантан билэҕиний диэн вопроска киниэхэ научно обоснованный соҕус били сетка хаатман эҥин диир курдук маннык туохтардаах ссылкалардаах учуонай бо все-таки ол искривлениета бардаҕына бу дьиэ ол облучениетыгар түбэһиспит буоллаҕына онно дьоннору дьаллаар иҥин диэн бэйэтэ туспа туохтаах көрүүлээх кинигэлэрдээх ол биир кинигэтигэр аахпытым холобур биир киһини 15 сыл уһукту психиатрическай балыыһаҕа эмтээбиттэр икки дьахтар куолаһын истэр эбит эмтээбиттэр эмтээбиттэр онтон ол киниэхэ кэлэн хайдара түбэспитигэр ыраастаныытын түмүгэр Кини кладбищеҕа сылдьан соһон таһаарбыт эбит. Ол 15 сылын ыраатах икки өлбүт дьахтар үөрүн олор кэпсэтэллэр. Ону то, конечно, порядке бреда курдук иһиллиэн сөп гынан баран, ол кини ыраастаабытын түмүгэр истибэт буолан хаалбыт. Үтүөрэн хаалбыт. Онон кини этэринэн, итинник куоластары истэр дьоннор 95 бырыһыаннара үөрдээх дьоннор диэн холобур кини этэр. Оттон Ол аһаҕас иһин эттээн диэннэн баар диэсси оттон киһиэхэ аһаҕас этигин диэн. Баар оннук буолуо дии. Да, оннук мээнэ дьоҥҥо киирбэттэр, аһаҕас эттээх дьоҥҥо киирэллэр иҥин диэн устунан аһара интэриэһинэй эйгэ. Ону били, конечно, биһиги марксистар быһыытынан итиннэ итэҕэйбэт буола сатыыбыт гынан баран, наука эппиэттээбэт боппуруоһа аһара элбэх. Муну мин эппитим курдук ити Чэккиһүү сыл буолуо да, хаама улааппыта күүскэ ылсан аан дойду бу биһи планетабыт баайдара образованиены барытын тэбис-тэҥҥэ уларытан олороллор. Холобур, мин мэлдьи диэн күлээччибин. Почему от Бордона Сунтарского наслега до Калининграда уонна Африка түгэх джунгли улуустары оскуолаларыгар барыта 10 сыл, 11 сыл иһигэр үөрэтэллэрий диэн. Ханнык даҕаны дойдуга алҕаһатан 5 сыл, эбэтэр ханнык кэрэһэттэ 9, 10 диэн разброс суох. Ортотунан 10 сыл, 11 сыл оҕону үөрэтэллэр. Ол, ол үөрэтэллэригэр почти бога нет диэн тенденциянан барар барыта. Таҥара суох, чудо суох. Биһиги холобур кустук түстэҕинэ бу алгыс түстэ диэн ааттыыбыт. Ону буоллаҕына оскуолаҕа физика учуутала эн акаарыгын туох да алгыс буолбатах. Бу преломление света капельках воды дисперсия диэн ааттанар. Садись два дииллэр. Соответственно, эн уон сыл иһитинник садись два акаарыгын, дважды два четыре, туох даҕаны чудес не бывает, полтергейса не бывает, ити барыта туох эрэ энергия хамсааһына, сир киэнэ, солнечнай туох эрэ явлениелар игин диэн өйдөттөххүнэ, киһи бүтэһигэр чудо нет диэн улаатан кэлэр. Уонна кини предел мечтаний, эн туох мечталааххыный диэтэххинэ, аа, тон миэнэ iPhone 16 Pro Max уонна Land Cruiser 300. Land Cruiser Потребительскай 300 диэн. диир. Просто айтахха. Потребительская, аха. Уонна Gucci хумката, уонна Adidas кроссовката баар, хаҥа тахсыбыта Max Air 106 тыһыынчалаах. Ол Сыаната кытта биллэр. Эсэчэ чэпчэкини эттим буолах. Отон, конечно, ардыгар көрдөхпүнэ сүүс төрдүн тыһыынчалаахтар буолаллар. Крыло, сөмөлүөт крылотун хаҕаналаахтар. Инньэ гынан. Мин сөпсөһөбүн, тоҕо диэтэххэ, Карл Марстаах бэйэлэрин үлэлэрин билигин суруйаллара буоллар, возможно, атыннык эмиэ этиилэри эбэн биэриэ этилэр, потому что прибавочная стоимость Индии, конечно, өйдөнүллэр гынан баран, итинник масштабына образованиены уларытыахтара буолуо, иҥин дии санаабатахтара буолуо. Ол курдук, холобур, медицина үөрэҕэ аан дойдуга барыта биир. Ити барыта материальнай мирга холобур туох диэн дии медицинаҕа туох даҕаны от-мас ити барыта һымыйа, знахардар, ити бары ведьмалар, отунан маһынан эмтиир дьоннор. Порошок көмөлөһөр диэн. Химическэй порошок нефтеттэн буһарыллан тахсыбыт эм ол көмөлөһөр диэн. Онно буоллаҕына, холобур, билигин точно бырастыыгының истээччилэр, по-моему, Рокфеллер быһылаата. Биир биэдэрэ нефтени хостоон баран өөр баҕай көрөн олорбут. Бу холобур условно 200 200 доллардаах бензин нефтени мин хайда 2000 доллар оҥоробунуй диэн өөр ба токкуйдаан токкуйдаан баран Эврика диэн хаһыытаабыт уонна таблеткалары оҥорбут. Ону буһаран производство оҥорон Кып-кыра таблеткалар эм оҥорбут онтуката 2000 доллар буолан тахсыбыт. Соответственно, медицинский институкка даҕаны ханна даҕаны дьоҥҥо эһэргэ быраастар дэтиэхтэрэ уоҕа. Бүтэһик порошогунан химическэй промышленноһынан эмтээбит ыарыылара туох буолар? Били туох этэй оҕо хамсаа полиомиелит Хеттон ылыннараатах полиомиелит эмтээбиттэрэ итинник көрүҥүнэн. Ол кэнниттэн тупикка кэлэн турар. Химическэй продукциянан киһини эмтээһин, отрезать, выбросить диэн принцип уже үлэлээбэт. Ол аата тупикка кэлэн турабыт. Ыарыылар өссө мутируйдааннар антибиотигынан аһара күүскэ эмтээммит ыарыылар кубулуйан Отой да кыайан эмтэммэт состояние кэллилэр. Инньэ гынан бэйэбит көрөбүт, эҥин араас ковиды, шмавиды, билигин эмиэ туох эрэ вирус үөскээн эрэр үһү диэн баар. Ол буоллаҕына урут ол иммунитет барытын кыайар буоллаҕына, конечно, тугу эппэппин там испанка, чума, уон биэстии миллионы өлөрбүт, конечно, случайдар бааллар. Но ол оннугар холобур китайскай, условно китайский будем говорить, медицина кинилэр били киһи, киһи энергетикатын восстанавливайдыыбыт диэн принцибинэн бараннар, наоборот, хайдан күүһүрэн иһэллэр. Он ити эмиэ возвращаюсь, ити тоҕо не подробно эттим диэри, эмиэ потребительскай тугу олороору. Холобур, улахан фарм компаниялар да туох эрэ диэн аттылар дии. Big, Big Farm диэн аттылар. Big Farm халайан олорор аан дойдуну барытын туох эрэ Мин көрдөхпүнэ бэйэлэрэ же ыарыы токуйдууллар, онно же вакцина оҥороллор, ол вакцинаны почти миллиард штуканы атыылаатахха халгынтан хачча-хачайдаан ол иирээһинэ Карл Марстаах билиһэр эпиттэрэ дии. Капиталистар прибыль улахан прибыль ылаары гыннахтарына любой преступление барыахтара диэбиттэрэ дии. Ол курдук оннук олоххо тиийэн кэлэн олоробут уонна там биһи өйдүүбүт любой сэриигэ любой сэриигэ хатаата биир ботуруон ытылыннара ким эрэ хаччы өлөрөн киирэн барар. Онтон бу билигин буола турар СВО-ҕа мин ханна статья аахпытым военэксперт киэнин биир өттүттэн биир утарылаһар өттүттэн күҥҥэ 65 тыһыынча сэнэрээт ытыллар диэн. Хуоттаан көрүҥ, биир сэнэрээт биир доллар буолбатаа буолуо диэбэт да. Оннук бээ улаайа. Улахан үп. Калькуляторга баппат, баппат ыыпыра. Тыһыынча күн сотору буолаары турар, сэрии буолбута. Тыһыынча күҥҥэ 65 тыһыынчаны төгүллээн, калькуляторга тумайан аалыы, я гарантирую. Дьэ, Онон оннук. Дьэ, ити үчүгэй баа холобурдары көрдөрдүн, кэпсээтин, манныттан истэн олордум ити. Билигин ол ата 2025 сыл үйэ чиэппэрэ искусственный интеллект улаханнык көмөлөһүө дии тураллар фармацияҕа. Ол курдук былаана ааска биир статьяны аахпытым, ити эм-том тохтуур эбит буоллаххына. Холобура, биир ыарыыны кыайар эми оҥорорго лабораторияны ыйын туорууругар Элбэх испытание барарыгар, ини диэн испытание диэн буолар да, туох диэн буоларый? Чылсана лабораторнай үлэ барарыгар ортотунан 10-12 сыл барар эбит. Уонна миллиардынан сумма көрүллэр. Онтон булаана бырыһыана биоһун да биоһун табыллара табыллыбата ол эмп. Ол аата холоро үпкэ-хаччыга угар эбит буоллаххына, этэргэ дылы, таах халлааҥҥа күдэҥҥэ эмэ ыытан биһиэххэ. Бириэмэни бастакы уочарат. Ол хасча диэн эссе туох буолла дии баар буоллаҕына оттон биир оҥоһуллар буолла. Гынан сүрүн туох төннүбэт туох бириэмэ буолар. Ону улаанната бу саҥа технологиялар билигин үлэни түргээтэтиэхтэрэ диэн сабаҕалаабыттар. Ону бу 2025 сылтан отон олох улахан ыарыылары кыайыахпыт диэн үчүгэй баайы былааннар баалларын ааҕаммын үөрдүм. Эн оттон билигин биһиги 8 миллиард киһи олорор орто дойдуга. Аны улаҕана урукку курдук биир алааска олорбоппут. Билигин былаана кыччаабыта атын нэһилиэккэ биир күҥҥэ иккитэ-үстэ баран кэлиэхпитин сөп. Онтон булаана этэгэ киһи ортотунан араата орто дойду олохтооҕо араас континеннарынан, куораттарынан климатическай араас миэстэлэргэ сылдьаллар бу. Экваторга сылдьан, онтон Арктика баран хаалаҕын. Биллэн туран, онно олохсуйбут дьаҥ араас буолуон сөп буолла. Оннуттан көмүскэһэр иһин биир вакцинация, иһин биир наука көмөтүнэн, иннинэн хайдах да диэбиккин иһин, иһин биир инник билигин общество аныгы тэтимигэр формация инник эппиэттэһэн олордо. Кыдьык эпкэтэн эти прибавочная стоимость игин диэҥҥэ инне олор Марстыы эбит буоллаххына ини бырытын оҥорбут дьоҥҥо төһө хамнаһы төлөөн олороллоруй диэн ол төлүөхтээх хамнаһын биир киһи хармааныгар укта олорор дуо диэн ыйытыы эрэ туруорар биһи кыахтаахпыт. Онтон булана дьэ ол оннук табыллар табыллыбат диэн манна иккиэн олорон эрэ хатаан быһаарбаппыт буолуо. Оттон этэргэ куолулуур эрэ таһымҥа кэпсэтиэхпитин сөп буоллаа дии. Оннук. Бу передачабыт сүрдээх интэриэһинэй куолу буоллаҕына то дьоннорго эмиэ Оннук. тохпүтүү саныыбын. 100% истина, конечно, последней станции эппэппит буолуо, эппэтим буолуо гынан баран, мин тоҕо маннык информацияны крайне резко гипертрофированно диэххэ этэбин диэтэххэ, билиҥҥи киһиэхэ спокойно, туора размеренно, скучно эттэххинэ арааран кэбиһэр. Ону көрө да сатаабат. Отоннук өйдөнөр. Ол иһин кыратык хайптаан иһин ыллаххына, эҥин дьиктиргээтэҕинэ, эҥин интэриэһиргээн көрөр диэбит курдук. Итинник ол дьиктиргиир тематынан салгыы бардахха ол таҥхабытыгар холобур төннөн, ус мин тоҕо итини боппуруостарынан бу били итэҕэл, саха культурата диэн боппуруостарынан киирбитим диэтэххэ, мин били чистейший продукт советской пропаганды киһитэбин. Сэбиэскэй Союз саҕана миэхэ хайдах пропаганда этиллибитэ өйдөөн 100% ылынаммын Северная Корея отдыхает буолла дии, Чучхе отдыхает. Пионер, октябренок, пионер, бардыгар председатель совета отряда, за активную работу значок, знаменосец дружины. Онтон комсомол эстэн киирэн барбытыгар хоруйан комсомолга киирбитим, онтон 99 сыллааҕы коммунист партиятыгар киирбитим. Я чистейший продукт советской пропаганды. Ол аата буоллаҕына киһи аһара чэпчэкитик манипулируемай эбит диэн быыбакка кэлэн олоробун. Эн киниэхэ тугу кэпсиигини оҕо онно итэҕэйэр диэбит курдук. И в итоге буоллаҕына советскай пропаганданы иитиллибит киһи тон Бога нет диэн, Бога нет, ырыа ыллаа диэтэхтэринэ взвейтесь, костра, мера диэбитин биирдэ баар буолар. Оннук киһи этим дии. Ол саха культурата олоҥхолоотохторун утуктаан уу дьэ эмиэ тугу эрэ ыллаан эрэллэр, туойан эрэллэр диэн. Дигинэ Сунтаар киһитэ олоҥхо дойдута эрээрибин ыһыах эҥин суолтатын иһин просто ыһыах диэн мин туох диэн эрдим этэргэ дылы тусовка диэбит курдук мустан Хайыр, бырааһынньыктаан мустан аһаан баран диэн эҕэрдэлэһэн, үҥкүүлээн үҥкүүлээн таансылаан. аймахтаргын кытары көрсүһэн чэ сынан тусовка курдук эрэ көрөр этим. Онтон кэлин өйдөөбүтүм ус сынан бу. Человечество диэххэ, человечество итинник материальнай олоххо киирэн, искусственный интеллект, туора барыта высшее образование диэбитэ историческом разрезе хоторутаата 200 сыл буолуо максимум. Максимум 200 сыл. Хахалар эссе Вопрос бодурутаатай. Хахалар би 100 сылын араата балааннарга хаахтаа балаан олорбут дьонно буоллахты. Гынан баран Оннук. бу баар-суоҕа ол 100 сыл тоҕо биһиги тыһыынчаннан сыл олорбут культурнай пласпытын, слойбутун барытын суохханааһын гынан кээстэ диэн боппуруостарга кэлбитим мин. Оччоҕуна ол тыһыынчаннан сыл дьон барыта хараҥа били в черном неведении сылдьыбыт астаалай диэн Ону хайдара хөпсүспэтим, ис сүрэхпиттэн хөпсүспэтим уонна үөрэтэргэ бэйэбин маннык Иллэҥ кэмҥин аныыгын. Отон анаатаҕым дии 35 ааспыттан. И соответственно туох дии Уох, оказывается, түҥ биһиги өбүгэлэрбит итэҕэллэрэ, культурата киһи бу били хахаларга эрэ баара буолуо дии саныыбын. Киһилии киһи буоларга диэн. Киһи буоларга диэн буолбатах, эбизээнэттэн киһи буолан хайдарга диэн буолбатах, именно киһилии киһи буоларга сиэр майгы тутуһан, сиэрдээх олоххо сылдьан диэн миһаныахпар билигин биһиги хахалары тута сылдьабыт бу орто дойдуга. Потому что Африка джунглетыттан хаалаан бары бэйэлэрин өбүгэлэрин итэҕэллэриттэн туораан, культураттан тэйэн, бу ыһыллыы-тоҕуллуу, сэрии, аччыктааһын, капитализм, империализм ходулугар барытыгар оҕустарыыга ол ходулуттан үөскээбит дии саныыбын мин. Ол ити аккуратно таҥхаҕа кэлэн иһэбин дии. Ону буоллаҕына холобур эппитим ньаам бастаан мин ороһооспоннон эҕэрдэлээбэппин кими даҕаны. Тоҕо диэтэххэ ити атын омук итэҕэлэ, даже нууччалар да итэҕэллэрэ буолбатах, авраамическай религия. Ким даҕаны аан дойдуга саха бырааһынньыктарын бэлиэтээбэтэ тоҕо эрэ. Барыгытын ыһыах күнүн бүгүн эҕэрдэлиибин диэбэппэт да Трамп тоҕо эрэ инньэ диэбэт дии биир Оттон биһиги буоллаҕына аһара түргэнник атын норуоттар итэҕэллэрин ылан олохпутугар киллэрэн, ол туохтарын өссө үгэс буолбут туохтарын тутуһан, обряд оҥорон уонна дириҥник өйдүү сатаабаппыт. Ол буолтатыгар ити потребительскай обществоны оҥорор дьоннор үтүмэн элбэх хаччылаахтар, хайдах баар СМИ-ни атыылаһар кыахтаахтар, хайдах баар Инстаграм ролигы оҥорор кыахтаахтар, хоть миллион штук в день оҥорор кыахтаахтар. Инньэ гынаннар биһиги өбүгэлэрбит билиилэрин уларытаннар, в итоге сиэрэ суох, майгыта суох киһини иитэн таһаардылар. Общество билигин тоҕуһун бырыһыана Хачча эрэ туһугар сылдьар баарын эппитим курдук, идеалыгар 16 iPhone Pro Max омуннаан эттэхпинэ, в идеале турар, барыта хачча айдаана, ис айдаана диэбит курдук. Ол иһин буоллаҕына, мин саныахпар биһиги Ванга чахчы эппитин эппэтэҕин билбэппин гынан баран, Аан дойдуну хотуттан кэлбит итэҕэл быыһыаҕа диэбитэ. Мир спасет религия севера диэн. Ол аата бу биһиги итэҕэлбитин нууччалайтака популяризируйдааммыт аан дойдуга тахсан омук тылларыгар бүрүбүөттээн биһиги өйдөбүллэрбитин киһилии киһи буолар туохтарбытын таһаардахпытына иккис дыхание барыаҕа дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ Ити традиционнай религия дьонноро уже бэйэлэрэ атын бу араата сыыһа быһыылаах диэн. Араата бу атын сиргэ илдьэр быһыылаах диэн материал аһара үксээтэ диэн көрөбүн мин. Даже ити этэр минутный роликтарбыгар тахсар дьоннор бааллар, аһара үксээтилэр. Осенен биһиги бэйэбит өбүгэлэрбит туохтарга төннүһүппүт диэн. Онно буоллаҕына биһиги улахан туох тутан олоробут, материальная база тутан олоробут. Ол аата биһиэнэ сиэрэ-туома, то есть обрядовая, ритуальная методика буолла, да? Методиката биһиэхэ баар. Атыттарга буоллаҕына баар үһү диэн. Кинилэр хаһан даҕаны ону харахтаан да көрбөтөхтөр, ону оҥорботохтор даҕаны, онтон биһиэхэ буоллаҕына били олохпутугар баар, ол курдук ыһыахпыт, конечно, кэлин ыһыахпыт шоу курдук барар буолла. 10 киловаттаах техниканы холбоон баран тыас-уус уонна алгыс түстэ диибит, дьоннор онно тугу эрэ үҥэллэр, иҥин тугу эрэ гыналлар. Итинник шоуттан биһиги тэйиэхтээхпит, өбүгэлэрбит ыһыаҕыгар төннөн чахчы дьон бэйэтин ыраастанан, бэйэтигэр бу кэлэр сылга кэрэни эрэ, хайдыыны эрэ түстүүрүгэр ол күннэргэ анаан диэбит курдук итинник барыта биһиэхэ баар буоллаҕа дии, атын омуктарга суох. Ол иһин ити ыалдьыттар биһиэхэ кэлэ сырыттахтарына биһи тюр бырааттарбыт ити Турцияттан Стамбул мыара кэлэ сылдьыбыта, Казаньтан иҥин татаардар иҥин кэлэннэр сүрдээхтик аһара сөҕөллөр, хайдах маны тута сылдьаҕытый диэн. Биһи улахан потенциаллаахпыт, ити өттүн сайыннарыахпытын наада. Тоҕо диэтэххэ, материальный мир культуратын, наукатын биһиги иһитиэхпит суоҕа хаһан даҕаны. Тоҕо диэтэххэ, ити барыта биһиэнэ буолбатах, арҕааттан кэлбит туохтар өйдөбүллэр, наукалар, даже ити холобур музыка для всех диэн баар дии батта. Музыка для всех. Конечно, эрэл эрэлик эрэл эрэлик баабылыын кыыһырыа гынан баран эн оҕону хаҥа тугура болоххо хаҥа истэн көрөн иһэр оҕону Пятая симфония Моцарта Баха үөрэтэн киирэн бардаххына кини тэтимэ уларыйар. Хака музыкатыгар, хака тэтимигэр до ре ми фа соль си хуок Ол тэтимэ суох. Ол тэтим музыка эрэ буолбатах, тыллар эрэ буолбатах, ити барыта эйгэ, саха эйгэтэ диэн баар. Ол иһин буоллаҕына, саха билигин даҕаны холобур СВО уолаттар бэйэлэрин көрдөрө сылдьаллар, туспа уратылар. Биһиги атын туспа хамсаныылаахпыт, туспа өйдөбүллээхпит, Ол буоллаҕына, баара-суоҕа цивилизация киирбиппит 100 сыл эрэ ааспытын иһин онтукайбыт баар. Итинник же темпаннан 100 сыл бардахпытына ити эмиэ суох буолуо биһи. Атын кыра хэмэлийбит норуоттар тэтимнэригэр киириэхпит. Биһиги оҕолорбут сахалыы хаҥарбат буолбуттара эмиэ ыраатта. Ону көрө-көрө көрбөтөө буолабыт, билэ-билэ билбэтээ буолабыт. Алын сүһүөх кылаас оҕолоро Саха сирин үрдүнэн нууччалыы үөрэтэ сылдьаллар. Умножить, поделить, отнять дии сылдьаммыт, хантан онтон сахалыы саҥарар суруйар буоларбыт ыраах. Ити барыта киһини тэтимтэн туоратааһын. Музыка для всех диэн Инстаграм кавычках Инстаграм чэрчитинэн толкуйдаатахха, үчүгэй баата киһиллэр. Киһи хайдыылаах буолуохтаах, улуу поэттары, музыканнары билиэхтээх эҥин диэн. Я, я согласен. Чисто факультативно көтүтэн ааһан иһэн билиэхтээх, аһа, маннык дьоннор бааллар, маннык тэтимнээхтэр диэн. Ол гынан баран биһиги бэйэбит ис культурабытын, бэйэбит тэтиммитин от азов билбэтэхпитинэ, это бесполезное занятие, вредное еще притом занятие. Ол иһин мин ол кыһалҕаттан кырыымпаҕа үөрэнэ сылдьабын. Бу Айсен Кыһылбаайыкап диэн сүрдээх айдарыылаах уол баар. Үөһэ Бүлүү Кини уола. музыка Үөһэ Бүлүү уола Ороһу төрүттээх уола, бэйэтэ музыкальнай үөрэҕэ суох, Олоҥхо театрга звука операторынан үлэлиир гынан баран, бу кыл кылга Руслан Габышевы истэн, ол тэтимигэр киирэн бэйэтэ оонньоон биһиэхэ үөрэтэр. Ол гына сылдьан холобур биһиги дьикти улахан ситиһиилээхпит. Биир сылга тиийбэккэ үөрэнэн бараммыт Аммаҕа бу былырыын ааспыт Республиканскай ыһыахха тиийэммит иккис миэстэ буолбуппут, лауреат бу кыл хамаандаларын кытары киирсэммит, дьиҥинэ республикаҕа элбэх хамаандалар бааллар, аатырбыт. Ол гынан баран бу биһиги музыкальнай образованиета суох дьоннор буоламмыт итинник результат көрдөрдүбүт диэн мин этиэхпин баҕарабын. Если мы до ре ми фа соль си уонна гитара клавиатуратынан баттыырга сатаан үөрэнэр дьоммут эбитэ буоллар, итинник результакка тиийиэ суох этибит. Тоҕо диэтэххэ, ол музыкальнай үөрэхтээх киһи уһулуччу үчүгэйдик оонньууллар кинилэр. Уһулуччу үчүгэйдик оонньууллар. Онно киһи хайдах даҕаны кыайан бүппэт этэргэ дылы. Онтон сахалыы тэтим, сахалыы тыас диэххэ да, сахалыы музыка кини атын баҕайы эйгэлээх. Ол кини буоллаҕына биһиги мин холобур түҥ былыргы хахам ДНК-тын уһугуннарар. Мин ол мин эстетическэй эрэ туохпун буотах, хаҥа нейроннай эрэ сибээстэри олохтуур буолбатах, мин бу сахалыы туттубат тылларбын олоххо киллэрэн хаҥарарбар кытары көмөлөһөр диэхпин баарым. Көрүүбүн-истиибин, ол кыл оонньуулараммын айыыларбын кытары сибээскэ тахсан кинилэргэ чугас буоларбар, чаусынан олохпор барытыгар нууччалыы эттэххэ всесторонне дьайар диэхпин баҕарабын. Ону хайыннараммын өссө ол ансамбльбыт чилиэнэ баар, труд учуутала Иннокентий Борисов миигин үөрэтэн кэргэммэр Хаҥа дьылга кырыымпа бэлэхтээбитим. Бэйэм оҥороммун. Оло дьиэ кэргэнинэн ансамбль тэринэргэ чугаһаабыт. Вот ону кыра-кыралаан инник бэйэбин били хаҥа нейронные связи диэбит курдук да хайыннаран хака хатаабатаҕа суох диэҥҥэ киирэн ол курдук мандаруска эмиэ уонча сыллаата баран быһа охсорго үөрэнэн кэлбитим үс күннээх үөрэххэ баран биир эмиэ талааннаах норуот скульптора баар Түмэн Хамаганов Курбуу уола диэн Мэҥэ уола эмиэ кини онно художественнай үөрэҕэ суох гынан баран инник кыра скульптуралары оҥорор. Кини миэхэ сухая кисть диэн арыыннан бу портрет уруһуйдуурга үөрэппитэ. Инньэ гынан кэргэммин уруһуйдаан эмиэ ахсыс мартка бэлэхтээн турардаахпын. Ол иһин бу тоҕо маны барытын кэпсиибин диэрий? Бу эйгэҕэ киһи угуйуллан, тардыллан киирдэҕинэ хайдах эрэ олох атын өҥүнэн умайан кэлэр. Осынан нууччалыы эттэххэ жить хочется диэбит курдук. Жить хочется. Киһи билбэтэҕэ-көрбөтөҕө наһаа элбэх, ону барытын киирэн үөрэтэн, ымпыгын-чыымпыгын билэн, туох эрэ продукт, продукт оҥорон таһааран, онтуйтан астыннан, бу орто дойдуттан барарым хаҕана, холобур, мин кэмсиммэккэ барыам этэ диэммин саныыбын. Мин төһө кыалларынан таҥара миэхэ күүс-көмө, кыах биэрбитин барытын максимально туһана сатаатым. Дьон-сэргэ туһугар олордум, сырдыгы, тапталы үксэтэн, ону тарҕата сатаатым диэн сыаллаах хадаачалаах билигин турукка сылдьабын. Наһаа үчүгэй Кылгас дии. этэх. Ити бу этэргэ дылы үлэ киһини киһи гыммыта диэн ити оттон марксизм биир сүрүн туга бу определениета ити үлэлээн кэллэ. Ол курдук оттон туһалааҕынан дьарыктана сылдьыахтааххын. Холобура, бириэмэҕин туһалаахтык атаар диэн. Иһиккин сууй диэн уоссанан боростуойдук эттэххэ, дьиэҕин иһиккин сууй, таҥаскын сууй, бэйэҕин суун. Ону таһынан буланы маннык иллэҥ кэмҥэ сүрдээх үчүгэй төрүт дорҕоон диэн билигин ити саҥа хамсааһын баар буолла. Оттон историзмы дигин билигин манна этэр кыаллыбат. Индьириттэххэ төһө баары индьиритиэхпитин сөп ини. Гынан баран бу кыл саха Бу Руслан Габышнаптаах, Анна Томскаялаах барҕа махталбын тиэрдиэм мин куруук. Ити тыыннаах дорҕоон диэн биэрилээрдэхпинэ хаста да эпиирдээбиппит. Бу этэргэ дылы сахалары түмэн саха дорҕоонугар, төрүт дорҕоонугар диэн ааттаан, этэргэ дылы бу кылы тыаһатан, салгыны хамсатан саха тэтимин көрдүү сылдьаргыт туох куһааннаах буолуой? Батта. Оттон тэтим туһунан оттон манна музыка эйгэтин дьонугар эттэххэ, ото бэйэбит испитигэ кэпсэтэбит саха тэтимин умнубута диэн ыраатта. Ити оттон саха тэтимин көрдүү дьэр оттон биһиги мин бэйэм хайысхам саха рок. Холобур Тумус Мэхээлэ, Уйбаан Уххан игин диэн Сиэн Тиитэп игин холобура бары отто ити тэтими булан тэтими көрдүү сылдьар биһиги айар-тутар дьоннорбут буоллаҕа дии. Ити боростуой тылынан быһаардахха, холобура, Кавказ бэйэтэ тэтимнээх, Индия тэтимнээх, хотугу норуоттар бэйэлэрэ тэтимнээхтэр. Холобура, Мексика, Латинская Америка бэйэтэ туспа тэтимнээх. Холобура, музыкальнай ходтара бараларын киэнэрэ атын-атын. Холобура, улахан континеммит Африкабыт тэтимэ билигин этэргэ дылы үпкэ-хаччыга таххан R&B, фанк диэн хайысхаларга билигин джаз, блюз ити дигинэн төрөөбүт сирэ билигин оттон хурукка-бичиккэ киирэринэн Айкумен человечество диэн континент Африка тэтиминэн билигин олоробут. Дьигинэн инник олох сэһэнинэн кэпсээтэххэ. Онтон биһиги дьиҥ сахалар тэтиммит ханна баарый? Биһиэттэн этэргэ хороор муостааҕы, сыспай сиэллээҕи тутан маннык 9 ый уһун кыһыннаах биир этэргэ дылы ийэ сирбит килбиэр киинигэр олорор дьоллоох хахалар буоллахпыт дии. Иннигинэн тэтиммит баар, оннуттан ити төрүт дорҕоонно инник дьарыктанан оонньоон, дьону кытта сэһэргэһэн, саха тылын бөҕөргөтөн, хаҥа тыллары игин кэпсэтии култууратыгар киллэрэн иһэрин наһаа үчүгэй дьыала буолар. Махтанабын маннык биир дойдулаахтар баалларыттан. Дэннэ диибин бүгүн. Бырааһынньыктааҕы эпиирдэр буола тураллар. Онтон дьэ уол төрүт дорхоон кырыымпа урук баар этэ дуу, хуох этэ дуу, былыр ол ох саанан бухатыырдарбыт, олоҥхо бухатыырдара, айыы бухатыырдара онньуу-онньуулар ыллыыллара, туойаллара дуу диэн ити олох туһунан этэргэ ыллыы. Раздел диэхэй, кэрчик. Сөп, дьэтон түмүктээн эрэбит сыыйа-баайы. Аха, дьэ баҕа санааҕын тиэт, оннуттан бу бүгүн кыратык микрофоммут арый сыыһатык иһиллэр дииллэр, маны суруйдулар миэхэ. Иһин аҕыйах киһи көрдө, оннуттан бу сэттиэлэ хайаан даҕаны биһиги телеграм-каналбытыгар сыһыарыыга чэ студия сыһыарыытыгар таххыаҕа. Бүгүн хассы. Дьэ, түмүктүүр тылларгын күндү ыалдьыт дьоҥҥо-сэргэр тиэт. Түмүктүү махтал наһаа үчүгэй передача ааста уонна тоон биһиги көрөөччүлэрбитигэр чуолаан эр дьоннорго туһаайан этиэм этэ уопсайынан бу Бары биһи маннык кэтээн, бэлиэтээн көрө сылдьабыт. Куйаарга улахан уларыйыылар буола тураллар. Оннук. Сууккаҕа сүүрбэччэ чаас буолан бүттэ быһыылаах. Мин көрдөхпүнэ 16 эрэ чаас буолла быһыылаах. Хайдаара атын тэтим тыына кэлэн, туох эрэ маннык итинник быһылааннар буолаллар, хайыыллар. Итиннэ биһиги эр дьоннор бэлэм буолуохпутун наада. Ол курдук, ити билигин свобода бүттэҕинэ, мин гарантирую, куттаан эппэппин, я гарантирую, ыннара империалистар дьыалалара отой мөлтөҕүн иһин, итинэн аһаан-һиин олороллоро уонна бу орто дойдуга Россия, территория биһи Россия буоллахпыт дии. Оннук. Россия Модун Россия. таһай хаамай бу биһиги баайбытын ону халаарылар, үллэстээрилэр үлэ бөҕөтө бара турар. Ыраатта планомерно үлэ турар. Бу биһиги хассыҥҥы күннээмитин былааннаабат буоллахпына кинилэр сүүһүнэн, сүүһүнэн сылынан барытын былааннаан олороллор. Бу сылга маны гыныахпыт, онтон маны гыныахпыт диэн. Ол аата итинник Украинара буолбакка, итинник же бу биһиги СНГ дойдуларбытыгар уоттааһын эмиэ үлэтэ күүстээхтик бара турар. Ол аата бу биһиги эр дьоннор бэлэм буолуохпутун наада. Ол курдук и нууччалыы эттэххэ и физически, и духовно. Ол аата бэйэбитин кыанар состояние сылдьыахтаахпыт. Ол донно холобур сэриилэһэ бардахпытына кырдьаҕас дьоннор обуза буолаллар диэн уолаттар кэпсииллэр ынарааттан. Хатаан да атаакалаабаттар, хатаан да куоппаттар, олору быыһаан тахсабыт постоянно, онно улахан потеря буолабыт дииллэр. Онно состояние онно состояние тиийиэхтаахпыт, ол аата аргылаан бүтүөхпүтүн наада. Бу аргылаан диэн киһи эр киһи доруобуйатын кэбиэрэрэ диэн буолбатах. Бу биһи оҕолорбут, кэргэммит, дьахталларбыт хааннара, хааннара харахтарын уута буолар. Холумтаҥҥа Ол дьайыыта курдук улахан эбит, арыгы. Инньэ диэн биир тылынан быһаарыахха наада. Холумтан диэни оттон саха барыта өйдүүр. Холумтан бөҕө буолуохтаах. Бу арыгы олох түргэнник кэбирэтэр холумтаны. Оннук ол ону ааһан өссө атын туох баар бу чараас эйгэҕэ аргын иһэр буоллаххына эн абааһы уйата буолаҕын. Ол абааһы уйата буола сылдьаҥҥын, ол абааһыларгын чугас дьоҥҥор тарҕатаҕын, бэйэҥ урусхалланаҕын, атын дьоннору урусхаллыыгын. Онон биһи эппиэтинэспит эр дьоннорго аһара сүрдээх улахан. Биһиги нөҥүө дьахтар итэҕэлгэ кэлэр, ыал итэҕэлгэ кэлэр, ол аата оны мастарха төннөр буоллахха, энгерсаха төннөр буоллахха, семья это ячейка общества буолла. Ол аата ыалбыт чэгиэн, өйдөөх, бу чэгиэн диэн эт эрэ буолбатах, эт-сиин барыта, киһи өйө-санаата чэгиэн буоллаҕына, обществобыт эмиэ чэгиэн буолуоҕа. Ол курдук оччоҕуна бу коррупция диэн көстүүнү Россиябытын коррупция иһиэтэ. Окончательно коррупция иһиэтэ. Уборщицаттан хаҕалаан гендиректорга тиийэ бары уора олордохторуна ханнык даҕаны государство ону уйунар кыаҕа суох. Көрөбүт, это любой тойону туттахтарына наличканы миллиардынан хостонор, ити барыта бюджет хаччыта, биһиги нолуокпут хаччыта, итини ханнык да государство уйунар кыаҕа суох. Ити барыта туохтан тахсарый? Хаччыга ымсыы туохтан тахсарый? Бу урусхалламмыт киһи, кылгас ханаалаах, инники кэскилин токкуйдаабат, ыччаттарын кэскиллэрин токкуйдаабат дьоннортон тахсар. Итиннэ барытын сүрүннүүр эр киһи буолар. Биһиги эргэҕэ Эргэни фаллический символ дииллэриттэн мин сөптүбэһэбин, сөпсөһөбүн. Коновязь диэн буолбатах. Коновязь диэн өтө көрөөрүҥ, ковбойскай киинэлэргэ атахан набаайалларын көрөөрүҥ, онно биирдэһэргэҕэ байбаттар барыта туру хытыры перекладиналарга баайаллар. Ол аата коновязь диэн удобный оннук буолла ини. Онон эргэни коновязь диэн итинник суолтатын сүтэрэллэрэ итиннэ сытар эр киһини сиргэ-буорга тэпсээрилэр. Оннук өттө кийиит сэргэтэ диэн олох туспа оттон туох буолла дии. Ритуальнай биһиги это сэргэбит буолла. Кийиит сэргэтэ диэн. Ота кийиит сүктэн кэллэҕинэ дьиэ тиэргэнигэр киниэхэ эргэ туруораллар. Онно атын ол аата баайын, бэйэтин култууратын онно ылан баайар. Тэйээн этэргэ дылы символ буоллаҕа дии Бу ыһылга этэҥҥэ сылдьыҥ, чэгиэн буолуҥ, саха эйгэтигэр төннүҥ, бу сахалыы саҥарабын уонна сахалыы таҥастаахпын уонна саха аһыыбын аһыыр диэн буолбатах. Именно Бу таҥха диэн тугу ийэ кут, салгын кут, буор кут диэн. Ити нууччалар этэллэр дии, по Бог создал нас по образу, подобию диэн этэллэр. Ити эмиэ былыргы үөрэхтэртэн ылыллыбыт туохтар угаллар, халлаантан айбатахтара. Ол курдук киһи буор кут, салгын кут уонна ийэ кут диэн космос, планета, хэттэ чакраҥ, хэттэ планета, основной планеталарыҥ ол аата бу биһиги солнечнай систематтан оҥоһуллубуппут диэн киэҥ өйдөбүллэргэ кэллэхпитинэ куһаҕана суох буолуоҕа диибин һэ отой гарантия биэрэбин итинтэн ким даҕаны куһаҕан буолуо суоҕа Оннук. зато ити барыта сырдык суол онон бары отон этэҥҥэ сылдьыаххайыҥ хайдыыга уонна тапталга хаамай тапталы өрө тутуохпутун наада Таптал кыайыаҕа. Не красота спасет мир, а любовь спасет мир. Ол курдук Мэрилин Монро буолбатах, биһиги тапталбыт быыһыаҕа диэн эптэ. Аан Оннук. дойдуну. Сэм, дьэ күндү доҕоттор курдук Владимир Ю бүгүн сүрдээх үчүгэй бэйэтин ханааларын манна Хэттиэлэ диэн биэриибитигэр, Хэттиэлэ бэһил күнүгэр, мин манна дьэ бу Хайсары түөлбэтигэр сүрдээх үчүгэй бу саха балаҕаныгар олорон эрэ мин тэйиччиттэн доҕорбун кытта кэпсэттим. Аха, бу кэпсэтиини алҕыахпыт. Мин это манна бириэмэ уһун иин оҕус бэйэбит манна эссе эрдэттэн ханнык кэрчиктэри, түһүмэхтэри ырытабыт диэҥҥэ утары эмиэттэн хайыам этэ буоллаа дии. Мөккүөр таһааран көрүөм этэ буоллаа дии. Сөп, чэ күнү доҕоттор эйэҕэс буолуохайын, Владимир Ю эппитин курдук, кытаанах буолуохайын биһиги эр дьоннор үлэлиэххэйин, хамсыаххайын, биһиги оттон билиҥҥи дойдуга буола турар дьулаан быһыыларга оттон тыыл диэн буолабыт. Тигин дьиэ кэргэн аҕа баһылыктарабыт. Уонна биирэ өйдүөххэ наада, киһи бырааба атын киһи быраабыгар кэлэн бүтэр. Инньэ биһиги сиэрдээх обществоҕа тиийиэхтээхпит. Онтон дьоллоох Дьокуускай куораппыт Сахабыт сирэ олоҥхо дойдута Модун Россия сайда чэчирии турдун диэн. Саҥанан түмүктүүбүн бүгүҥҥү сэтиэлэни. Онно Чэ, махтал барыгытыгар. Дьэ, ол курдук Владимир Ю үрдэ үчүгэй сэһэргэһии буолла. Ол курдук дьэ Владимир Сергеевич көрөгү курдук үрдэ үчүгэй иллэҥ кэмнэрин таарылаахтык атаарар. Аха, манныттан музыка үөрэниэх хаһап. Музыка для всех наһаа үчүгэй программа ичи тула эмиэ кэпсэтиэхпит. Дьоннор оттон киһи киһи араһанайдаан өйдүүр ини. Гына барытын ханнык баара киһи ханнык эрэ музыкальнай инструмеҥҥа онньуохтаах, музицируйдуохтаах. Былыр грек философтара инньэ дииллэр этэ. Мээнэ буолбатаҕа буолуо. Тотугин эр киһи хайаан даҕаны музыкальнай инструмеҥҥа онньуохтаах. Сөп, дьэ маны түмүктээтим. Билигин биһиги бу хэттиэлэҕэ көһө сылдьан үлэлии сылдьабыт, бириэмэбитин чопчуту туруора сатыыбыт. Онтон буоллаҕына кэлэр хэттиэлэттэн чопчу бириэмэнэн таххар буолуохпутуна анонстары кэтэһин. Этэҥҥэ буолун! Саҥа дьыллааҕы аахсыйа уһулуччу уратылаах этии. Саҥа Лаах төлөбүргэ ыларга тиэтэйиҥ. Бастакы төлөбүр кээмэйэ сүүрбэ барыһыттан саҕаланар. Саҥа дьыллааҕы аахсыйа уһулуччу уратылаах этии. Саҥа тутуллар дьиэҕэ кыбартыыраны бырыһыана суох уратылаах төлөбүргэ ыларга тиэтэйиҥ. Бастакы төлөбүр кээмэйэ сүүрбэ барыһыттан саҕаланар. Саҥа дьыл.